Llaw ar y Llyw, Mai 2021, gan Meirwen Lloyd, Llywydd Cenedlaethol. Ym mis Mawrth yn flynyddol, mae sawl dyddiad o bwys. Diwrnod ein nawsant, diwrnod y llyfr, diwrnod rhyngwladol y merched. Eleni, wedi blwyddyn ryfeddol, roedd Sul y Mamau a Sul y Blodau yn galed iawn i sawl un. Ar yr 11 o Fawrth, cynhalwyd y cyfrifiad diweddaraf, i gasglu'n manylion amdanom, ac mi fydd y wybodaeth ag esglir yn ddiddorol mwyn gweld yr ystadegau ar gyfer yr iaith a'r newidiadau yn ein broedd. Defnyddir y wybodaeth hefyd ar gyfer addysg, trafnidiaeth ac iechyd. Roedd canlyniad rygbi Cymru yn y 6 gwlad o ennill y goron ddiffrig i'r siom a gawsom ym Mharis yn greulon, a hynny yn ein hamddifadu o'r gamp lawn o 2 bwynt. Ond diolch i'r Albanwyr mewn gêm gyffrous arall, Cymru oedd yn bencampwyr eleni. Mae teithiau'r garfan bêl-droed ar gyfer ymgyrchoedd Cwpan Ewrop a Chwpan y Byd bellach wedi dechrau, yn rhoi gobaith a hyder i'r genedl. Roedd Mawrth eleni'n brysur dros ben i Ferched y Wawr. Dosbarthwyd rhifyn 211 o gwmpas Cymru'n wahanol, oherwydd nad oedd yn bosib dosbarthu yn y ffordd arferol. Diolch i bawb wnaeth ysgwyddo'r baich, fel ein bod yn cyrraedd pob aelod yn ddiogel. Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r 8 dudalen ychwanegol. Fe fyddwn wedi dilyn canllawiau'r Llywodraeth ar gyfer dosbarthu rhifyn 212, diwrnod Calan Mai hefyd o gwmpas yr Rhymarthau. Bu eich ymateb i'r her o addurno eich ffenest ar ddydd Gwildewin rhagorol. Yn flynyddol, hyfryd i'w gweld ein cenhinen mewn sawl border bach neu ambell botyn yn yr ardd, yn ogystal ag ar ochr ein ffyrdd gwledig. Cafwyd sawl digwyddiad rhithiol o de prynhawn Gorllewin Morgannwg i goginio bara brith yn y de ddwyrain. Ar noson ei nawsant cawsom wendi o blodau blodwen yn gwneud trefniadau gyda'r genhinen. Nid yw'r genhinen yn ymlodu'n hawdd i roi mewn trefniant, ond cafwyd syniadau gwych ganddi i'r rhai ohonom sy'n ymddiddori yn y grefft. Cwmni aelodau canen Dolgellau a chanen Llanrug ar y dydd Mercher, gan sgwrsio ar rhannu profiadau. Prynhawn hwyliog yn hwmni Bethan Gwanas gawsom ar ddiwrnod y llyfr. Y llenor yn cael ei holi gan ein darpar is-lywydd Gaynor Roberts. Diolch i'r cyngor llyfrau am noddi drwy roi bwndeli o lyfrau fel gwobr. Tasg newydd o dewis enillyd y rhithio. Gyda'r tywydd yn gwella ar nosweithiau'n ymestyn, braf oedd ymuno gyda Cheredigion, Penfro a Chaerfyrddin. Y 3 rhanbarth wedi uno yn hwnnw Adam Jones neu Adam yr Ardd. Cafwyd hanesion am ei brofiadau garddio yn hwmni ei daid a thrigolion ei fro. Diolch i Hazel a Jane am wneud y trefniadau ar ein rhan. O sylwi ar frwdfrydedd y noson, rwyf yn amau bydd gerddi'r aelodau yn gystadleuol iawn yr haf yma. Ym Medi byddwn nhw'n gallu mynychu dosbarthiadau garddio yn hwmni Adam. Cofiwch gofrestru. Torri cwys newydd wnaeth y mudiad eleni gyda'r swyddogion datblygu yn trefnu diwrnod rhyngwladol y merched, yr rhithiol ar yr 8 y Fawr. Dyma'r tro cyntaf i'r mudiad ei gynnal yn genedlaethol, ac yn dilyn ei lwyddiant, yn sicr ni fydd yr ola. Cawsom sgwrs yn y bora gan Sarah Hughes, yr hanesydd pensarniol, a chys sylfaenydd yr East End Women's Museum Llundain, o Aberystwyth yn ogystal. Mae yn gweithio yn y sector treftadaeth fel ceradur, ymgynhorydd a darlledwr. Bydd sawl canen a chlwb am ymweld ar amgueddfa, a bydd Sara ac aelodau canen Merched y Wawr Llundain yn falch y croesawu. I ddilyn yn y prynhawn, awr onest a difyr yn hwmni Megan Hunter, awdur ifanc talentog o Ben y Groes Dyffryn Anlla, yn sgwrsio am ei nofel gyntaf, Tu ôl i'r awyr. Mae'n dilyn taith 2 gymeriad yn ei harddegau hwyr, deian ac anest, a'i perthynas rhyfeddol rwy ams ei bywydau. Buaswn yn eich annog i ddarllen y nofel, fel mae sawl aelod eisoes wedi gwneud. I gloi'r diwrnod, Bethan Richards o Dremeirchion Dyffryn Clwyd yn wreiddiol, ond sydd erbyn hyn wedi setlo gyda'i theulu ym Mhencader Caerfyrddin. Yn dilyn gyrfa fel rheolwr gyda chwmni fferyllol, penderfynodd Bethan hyfforddi fod yn ysgubwr simnau,
ac mae'n dweud mae'r peth gorau ddigwyddodd iddi. Efallai fod gwers i ni gyd. Hi yw'r unig ferch sydd wedi cymhwyso gyda'r Guild of Master Chimney Sweep sydd yn siarad Cymraeg, a chafwyd gwybodaeth a chynhorion ymarferol mwyn diogelu ein heiddo. Diwrnod gwerth chweil, pleser oedd bod yn ei cwmni a diolch iddynt. Ni allaf beidio crybwyll y gair corona, ond y tro yma her a gafwyd i guro'r corona'n camu gan ein swyddogion datblygu, ei gobaith cael miliwn o gamau. Bydd hyn yn llesol i'n hiechyd corfforol a meddyliol. Rwyf yn ffyddiog byddwn eto yn torri'r recod gan gamu'n hyderus pawb yn gwneud ei rhan. Na ddaw fy swyddogaeth fel eich llywydd cenedlaethol i ben tan 31 o Awst, dyma fy erthygl olaf Llaw ar Llyw. Pan gefais fy urddo yn 2018, derbyniais 2 enlyn ac allaf ddim ond gymeithio fy mod wedi cyflawni ei geiriau hyd gorau fy nallu yn ystod y 2 blynedd fel is-llywydd a 3 blynedd fel eich llywydd rhwng Awst 2016 ac Awst 2021. Dyma'r enlyn derbyniais gan fy ffrind Manon Rhys, Eisteddfod Genedlaethol Cymru Caerdydd 2019. Seren y Wawr. Waw, mae hwn yn fudiad herfain. Wedi chwilio drwy'r ffurfadden dod o hyd i fflach o seren, llongyfarchion i ti Meirwen. Ar noson swper a drefnwyd i mi gan Mary Roberts, llywydd a'i chwyd swyddogion yn Rhanbarth Arfon, yn Westy'r Celt, Caernarfon, Hydref 2018. Cyflwynodd Bethan Williams, llywydd Canen Llanrug, a ran fy nhyd aelodau eiriau Dafydd Waithau Thomas, wedi ei gweitho gan ei wraig Eirianwen, aelod o'r Ganen. Ein llywydd, yma ein lliwio, yn ben byd yn bont sy'n cario. Ein braint cael Meirwen o'n bro. Hwyl iddi, siŵr o lwyddo. Diolch eto i bob un ohonoch am yr holl gydweithio a chefnogaeth, y cyfeillgarwch a'r caredigrwydd, braint ac anrhydedd enfawr i'r cyfnod. Dymunaf y gorau sylwen ein llywydd anrhydeddus, Jill fel ein llywydd, yr holl staff, swyddogion ar bob lefel, a'r holl aelodau i'r dyfodol. Braf fydd cyfarfod eto yn digwyddiadau ein mudiad arbennig ni yn y normal newydd.